Бес улус боламыт кин быбардыр камыгыя онна беге мяхаңла сулуха тереген семинар ытылла турар. Бу семинар оттон хылын айы, кас быбар айы беге быбардыр участоктар bütçiленерин өрети болар. Кас быбар барыта ытылларыгар оттон үлетигер камнагар терәһенегер документларгар улар йыллардак болар. Тугара хыллата хаңа проекттар кирелләр, онны өретелләр. Онуттан бу бүгүн беге кийин быбардыр камыгыяттан беге камыгыябыт республика камыгыятын секретары Алла Георгиевна Самойлова келен бейте илен хагалан ытахыджар. Онуттан бу беге бир дойдулакпыт Иванова Нария Николаевна балыктактан төрүттак кийин быбардыр камыгыя чилене хокону тутугуннарыга өретини ытахыджар. Маны таханан ылдыпыр партия члене Рябченко Виктор Евгеньевич тенеме бири коллега бут келен өрете хаджар. Манна бихияга бүгүн төт улустан келелер эленеңертен, чурапчыттан, таттыттан, амматтан, усалдантан, оны биһиги бэбит улус путугар отут төт быбардыр камыгыя председательлере, секретарьдере, холбуячы председательлере келеннер өрага истехаджаллар. Колун тутар 15, 16, 17 күннеригер биһиги улус пут баралыктактырын, онага састарын толбут. Онтон үхәсастағы быбардатчылары барыгытын бу дойдубут хамай улахан халаячытын президентын талы быбарыгар көқтөқтүк кыттын ден ыңырабын.